Te presento el nuevo taladro atornillador percutor recargable Neo Next de 20 voltios con tecnología brushless. Una bestia 3 en 1. Taladra, atornilla y percute con un torque máximo impresionante de 80 Nm. Equipado con un mandril metálico de 13 mm para los trabajos más exigentes en construcción y taller, cuenta con 20+1 en posiciones de torque, dándote el control exacto para cada material. Diseño ergonómico pensado para la comodidad y un agarre firme en cualquier posición. Viene con 2 baterías de 20 voltios y tecnología Eco Mode, que te da un 30% más de autonomía para que no te detengas nunca. Mira esta iluminación. Cuenta con una luz LED de gran alcance, todo guardado en maletines apilables para un transporte fácil y ordenado, que te permiten que un maletín se bloquee sobre otro para transportarlos como una sola unidad. Neo Next 20 voltios. Potencia real en tus manos. Neo Next. La fuerza que necesitas, donde la necesites.